siia mett peale. Ja ongi hea. Kuulma miettä syyä. Onko väga hea. Mulle meeldib enamusi asju syyä meega. Kuidagi võimalik. Soolased asju üldse. Ma hakkasin mõtlema, et miks neid vaja süüa on. Tea jah. Eeldub korras, et kõik, mis peale surutud on kuidagi kust tuleb õppida, kus on tihti peale midagi kahtlast, nagu soolase peale surumine oli ja liha peale surumine oli ja lapsepõlve siis surumis oli Eesti peale. Võibolla paneme natukene Õnneks mul siin head majahaljad varustavad. Ma ei hakka rohkem panema praegu, aga